Мен хала сорюнгар үстен элбак оғолақ ұйалар босқа сири үчастығын ұларға жеребевка тартылар. Бүгіннерге алара бәссақ бөхөлігін тула берілекті сир үчастырға жеребевка тәрейіннер 2 күн ұстата бәрәдік бұғытынан үлестектірі. Мен хала сулуғар үс онтон элбак оғолақтырға алара бәстәқі босқа хайбаны түнгетігі опсая 600 бейен ұл ұчаракқа тұрар. Олар істерігер 212 ұл үлгөтіні категорияға келседілер. Улус бахалган анал чахалнан бусаеблан нилах алтухиз биенелы алрабестеяқы хуайбанан қатшы соруға тұрар. Екі күн устат алрабестеяқа транспортный техникумға әлбәқ оғылақыл серебей бұхытнан ухайбалары үлләхінділер. Участықтар еннере түхінші күхі сұлтай. Саңан аммуту хайбалар алрабестея қотор түгер федеральны солқытылырғыр түнгетелінділер. Улус бұл кейне боларын бұхытнан үрде албәқ кертін. Багарах, он оттан заявлениялар күн бүгін дан кейді тұралар. Бойыл өте 600 бейін, әтілді бет 600 бейін. Үшастық асын ной туақпыт бұғарылыға, очарды бұғарылыға. Он оттан келер сылларға, бұ тұғы сереттен, ойу сереттен, әбі сере көхірдік бөтіне, бұ аллары бәстәйқа дөсі әлбәқ үшастығы берек бөтін сөп болар. Маңдайгы күн үлгөтіне категория қапсыпыт ұлыс нәхелектеріттен әлбәқ оғылағы қыл кәлін саңа сердері бір бастықынан үлләхінділер. Мәлжақсеттен 5 оғылағы шаринлар ұчастықтарын серебейінен қырық қыстыра талла. Қасыдарысыға өттіттен мұнық әлбәқ оғылағы ғылларға мұнық программа бары наға шүгей көмелі Отто майыптан 5 оғылоқ Илларион Афтар бүгін ағуғын ұлттан бүтәхек спиек кәті бәстілер. Екі соғыстада кәтеспіту хайбаларынлары долғуен үйірілерін үрләхінділер. Ошыраққа тұрмып бұдың 2 ғыл болуды. Кәтехін отто айба ұлары отто бұл. Оның салғы қалбыт сайыблығын нелақы ұларға сүрілі әттері балағаның маңнайғы күні әрдері сүрі түнгәті үлетін ұйтықтыра. Зоя Герасимова, Саха телевидениеті.